Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini Pak Mantri mau praktek di rumah sakit Kudus, tetapi kedatangan tamu luar biasa, seorang yang sangat mendukung dan peduli, salah satu penerima manfaat ya yang dulu pernah di Margolaras, namanya Mas Manto. Ya, kemarin sempat dikabarkan kalau Mbah Umar sempat batuk. Sekarang mau mengabarkan kondisi batuknya seperti apa. Gitu apa mekel ngoten. Malam gue tidur aku. Oh, tidurnya. Ya alhamdulillah cok. Ini sampai karena subuh aku. Enakan ya. Jadi kemarin Mbah Umar sempat batuk, tapi sudah di ronsen juga. Hasilnya seperti bagus hasilnya, cuma ada bercak sedikit karena rokoknya. Tapi dapat kabar dari Mas Manto kalau rokoknya sudah mulai berkurang ya. Alhamdulillah. Kurang. Mudah-mudahan semakin sehat walafiat. Salam buat Mbah Umar yang sekarang sudah istirahat. Tadi mengabarkan saja kalau beliaunya sudah dalam kondisi satu walafiat. Terima kasih, mudah-mudahan usahanya Mas Manto lancar. Amin. Oke, kula wis matur nuwun tok kanjeng. Betul saking ana wonten napa-napa jenengan kula sing kula ngebel jenengan mesti. Nggih, sami-sami saling doa donga-dinonga. Mudah-mudahan Mas Iqbal ya. Nggih, Mas Iqbal juga sekolahnya lancar, besok jadi apa anunya? Jadi Pak Cita-citanya Pak Mantri gitu. Dalam proses kepikiran. Iya. Ya, disinilah peran keluarga. Jadi dukungan keluarga itu sangat penting. Bukan hanya pemulihan kesehatan jiwa, tetapi juga pemulihan kesehatan fisik secara utuh. Mudah-mudahan kita punya keluarga yang saling peduli, yang saling melengkapi dan saling mendukung untuk hal kebaikan, terutama di kala sakit. Kita harus saling mendoakan, saling menengok, dan saling silaturahmi. Mudah-mudahan Mbah Umar tetap stabil kondisi jiwanya dan juga batuknya reda, rokoknya berkurang. Alhamdulillah saya dapat kabar seperti itu, ikut senang. Dan Mas Manto rezekinya tambah berlimpah. Amin. Jenengan nggih. Sama nggih. Rezekine kathah. Terima kasih, dukung terus channel Santo Mantri ODGJ. Hermanto Iqbal dan yang megang kamera. Iqbal. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhir bulan. Oh iya, totalan ya. Hati-hati. Lah tadi saya mau tengok ke sana, masih ada pekerjaan. Nggih, ngupload laporan. Oh iya, hati-hati ya Mas. Oke, sama-sama. Salam.